Feria Tertia, infra hebdomadam decimam quartam per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. Egressis autem illis, ecce obtulerum Dei hominem mutum demonium aventem, edeiecto demonei, locutus est mutus, et mirates un turbe dicentes, nunquam aparuit sic in Israel. Farisei autem dicebant, in principe demoniorum eici demones, et circumibat Iesus civitates omnes et castella, docens in sinagogis eorum, et predicans evangelium regni, et curans omnem languorem et omnem infirmitatem, Videns autem turbas. Misertus est eis, quia erant vexati et iacentes, sicut oves non aventes pastorem. Tunc dicit discipulis suis, meses quidem multa, operari autem pauci. Rogate ergo dominum mesis, ut mitat operarios in mesem suam. Verbum Domini. En aquel tiempo presentaron a Jesús un endemoniado mudo, echó al demonio y el mudo habló. La gente decía admirada: Nunca se ha visto en Israel cosa igual. En cambio, los fariseos decían: Este echa a los demonios con el poder del jefe de los demonios. Jesús recorría todas las ciudades y aldeas, enseñando en sus sinagogas anunciando el Evangelio del Reino y curando todas las enfermedades y todas las dolencias. Al ver a las gentes se compadecía de ellas, porque estaban extenuadas y abandonadas como ovejas que no tienen pastor. Entonces dijo a sus discípulos, La mies es abundante, pero los trabajadores son pocos. Rogad pues al Señor de la mies, que mande trabajadores a su mies. Palabra del Señor. Autón de exerjomenon, y du prosenen can kofon cofon daimonitzomenon, cay ecblecentos tu daimoniu, elales en jocofos, cayethaumas anjoy ojlo y legontes, udepote efanejutos en to Israel. Hoy de farisayo y elegon, εν το άρχοντι των δαϊμονίων εκβάλλει τα δαϊμόνια. Καί περιέγεν ο Ιησούς τας πόλεις πάσας καί τας κόμας, διδάσκον εν τα ισυναγωγάς αυτον, καί κορίσον το ευαγγέλιον της βασιλείας καί θεραπεύον πάσαν νόσον καί πάσαν μαλακίαν, Ιδόντε τους όχλους εσπλαγνίσθε περί αυτον, ότι έσαν εσκουλμένοι kai errumenoi hosei probatan me ehonta poimena tote legeito ismazetais autu homen therismos polus hoi de ergatai oligoi de ezete un tu kuriu tu therismu hopos ekbale ergatas eiston therismon autu ho logos tu kuriu Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.